Di tengah hiruk-pikuk kota, kehidupan terus bersemi dengan cara yang unik. Lihatlah, merpati abu-abu ini. Berjalan santai di trotoar, dan burung gereja coklat yang lincah melompat dari satu bangku ke bangku lain. Mereka adalah penghuni asli lanskap perkotaan kita. Di sela-sela pot bunga, lebah madu kota sibuk mengumpulkan nektar. Sementara di atas kanal, capung biru metalik berpatroli dengan anggun. Mereka adalah para penyintas, beradaptasi dengan gemerlap lampu dan kebisingan lalu lintas. Habitat mereka adalah buatan manusia. Sarang merpati seringkali tersembunyi di celah gedung tinggi, sementara burung gereja memanfaatkan atap rumah. Pola makan mereka pun sangat fleksibel. Dari remah roti yang kita jatuhkan hingga serangga kecil di taman kota. Namun, adaptasi ini tidak datang tanpa tantangan. Polusi suara mengganggu komunikasi mereka. Dan cahaya kota di malam hari dapat membingungkan navigasi alami, terutama bagi serangga seperti lebah. Mereka harus cerdik untuk bertahan hidup di hutan beton ini. Sekarang, mari kita bandingkan dengan kehidupan di alam liar yang murni. Jauh dari kota, seekor elang perkasa melayang tinggi, matanya yang tajam, mengawasi mangsa di padang rumput yang luas. Di tepi sungai yang jernih, seekor burung raja, udang berwarna biru cemerlang, menukik cepat menangkap ikan. Ekosistem di sini berada dalam keseimbangan sempurna. Kupu-kupu dengan sayap oranye hitam yang indah menari di antara bunga liar. Sementara kolibri hijau zamrud yang mungil melesat dari satu bunga ke bunga lain, melakukan peran pentingnya sebagai penyerbuk. Di alam liar, setiap spesies memiliki peran yang jelas. Rantai makanan berjalan alami, dan siklus hidup tidak terganggu oleh polusi atau intervensi manusia. Mereka adalah bagian dari sebuah simfoni alam yang harmonis, sebuah kontras yang tajam dengan perjuangan sehari-hari satwa di kota. Perbedaan ini menunjukkan betapa pentingnya menjaga ekosistem alami kita. Melihat kedua dunia ini, kita sadar bahwa kota kita juga bisa menjadi suaka bagi keanekaragaman hayati. Dengan menanam lebih banyak pohon, menciptakan taman di atap, atau sekadar menyediakan sumber air bersih, kita dapat membantu satwa kota untuk berkembang. Bukan hanya bertahan hidup. Setiap ruang hijau, sekecil apapun, adalah jembatan yang menghubungkan alam liar dengan kehidupan kita sehari-hari, menciptakan kota yang lebih sehat untuk semua makhluk hidup. Terima kasih sudah menonton. Jika kalian suka dengan konten seperti ini, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ya. Sampai jumpa di video berikutnya.